Yo, tapè jhâ' dhing ghulâ èyonjhâng dâ' ka'dinto, Pa', Bu', bânnè nemmonè, ta' nemmonè mantan. Èngghi makè la kalowar, makè la ka dâlem, enten ghulâ, ghun lo' nanti amantan. Ghi. Ra, panjhennengngan èyonjhâng dâ' ghedhungan, dâ' ghimma, dâ' ghedhungan. Ghimma ghedhungan? Bino. Acara napa? Mantan. Ghulâ dâ' remma, panjhennengngan èso'on mangghi'i mantan. Mantan lo' èyonjhâng dâ' nèka ghulâ. Ghulâ èyonjhâng hadir dâ' ka'dinto, èyonjhâng salawadhân. Ternyata ghi' bhuru bi' protokol, bi' pambawa acara, bânnè MC ghi, bânnè MC. MC nèka dhi' ghulâ, manusia cakep. Kala protokol ghândhângan ghulâ. Dhâddhi ghulâ nyebbhut MC, protokol pambawa acara. Mon MC, karora-karor kana. Manusia cakep. Pancang rèng bino, enten makè ghulâ MC ra, iyâ manusia celleng. Hadirin wal hadirat sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, dhân ghulâ mè' èmot ka'dinto sakèng bingkèng, nèka terakhir ghi. Terakhir, mè' èmot dâri dhân ghulâ ka panjhennengngan, karna dhân ghulâ ka'dinto saèstona èyonjhâng salawadhân ka'dinto. Èngghi, ghi bhuru kan la marè salawadhân, marè matekka sè dhâddhi hajhâddhâ sohibul hajah sareng dhân ghulâ la marè patekka asalawadhân. Dhâddhi ghi' bhuru dhân ghulâ bi' protokol ghi' èpakon èso'on acaramah agama, mau'izatul hasanah. Èngghi ghulâ lo' apidato mau'izatul hasanah, lo' ceramah agama, kèng coma sakadâr nga'-pakènga'. Kèng sakadâr nga'-pakènga', mon ceramah agama, mon mau'izatul hasanah nèka èssè kètab, èssè hokom, nerrangngaghi hokom, ghulâ enten lo' nerrangngaghi hokom, lo' tao ghulâ. Karo bisa angèng-dungèng kadhi ghi' bhuru. Tapè malar moghâ'â dhâddhiyâ manfaat barokah fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir dâri dhân ghulâ, Pa', Bu', ngèrèng panjhennengngan manabi hadir dâ' mantan, jhâ' kaloppaè ghi. Anèka èpaèmot bi' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pernikahan ka'dinto sèttong kadhâddhiyân sè istimewa. Sangkèng istimewana, bânnè ghun coma sè anèka sè istimewa, sampè' ka orèng sè hadir nèka istimewa. Istimewa dâ' remma, èpaèmot bi' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhâ' kaloppaè mon hadir dâ' mantan, jhâ' sampè' loppa kaangghuy adu'aaghi dâ' mantan. Anapa mè' jhâ' sampè' loppa adu'aaghi dâ' mantan? Polana orèng sè hadir dâ' mantan, pas adu'aaghi dâ' mantan, maka du'ana ghi' bhuru langsung èistijabah bi' Ghustè Allah dâ' ka mantan sè kaduwâ', bân langsung abâli dâ' ka orèng sè adu'aaghi. Amin, Allahumma. Awas, kabel. Jhâ' ghi-tèngghi, Rom. Aku. Allah. Dhâddhi rèng India kana'. Biyasana rèng India bâdâ Sanjay Dutt. Arè Sanjay Dutt. Masya Allah, mè' ghâghâ dâ' iyâ, Bang Sin. Allah, ghellâ', Bang Sin. Adhu, yâ India rèya kana'. La neggu' apa, Rom, la najiyâ? Adâ. Jhâ' dâ' ajiyâ. Mè' ngangghuy anu narengngè', Bang, yâ. Oh, anu, napa nyamana nèka? Kuadè, apa? Apa nyamana? Gorden. Ngangghuy gorden, jâ, èkakodhung. Ajhelling ka foto, jâ, Sin. Jhâ' teggang, Sin. Wah, orèng akadhi orèng ghârâ' jhâlân, Bang. Nganong dâ' iyâ. Mantan jâ santai, ro, manikmati. Apa kèng dâ' iyâ? Wah, lebbiyân bi' banser. Iyâ, betul, betul. Heeh. Soro aghâjâ, soro aghâjâ, soro aghâjâ. Lo' tao aghâjâ, yâ, Sin, yâ. Palemmes, Sin. Ngo' orèng atinjuwâ. Lagghi' mon atinju è kamar sè dinna'. La, iyâ, dâ' iyâ. La, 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 la. Sin, kamma cèthagghâ, Sin. Iyâ, dâ' iyâ, lo. Adhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu, ghellâng èlong jâ. Ghellâng jâ, lengngen bânnè èlong jâ. Mè' pa' bâdâ èlong, ghellâng adâ' remma carètana jâ kana. Jhâjhâ'ân lè ka Mat Yasin jâ ghellâng jâ rèya. Apa tuh, apa tuh, apa raddhin paghântheng? Jhelling dâ' kamerana, jâ. Iyâ, dâ, iyâ. Jhâ' rèk-rèrèghân matan, Sin. Oh, arèya polè, jâ. Ah, sip. Marè sè foto, marè. Ah, wis, la abbal jârèya. Adâ' remma kakè, Rom. Jhâ' neng bhender, Rom. Allah, itu polè. Oh, jhâ' nèser tokang foto, nèser ka attas ka bâbâ, jhâ'. Lah. Pola la kaadâ' bhâi, ta' neng bâng sindai, pas kadhi cong-pocong, dâ' ro. Ala abhâjâng, bâng, jhâ'. Kèngkè' tabu', kè, Sin. Masya Allah. Manis, Bang, jhâ' di pinggir, Sin. Pèlak ro mèla nyarè lakè, rè. Tapi ternyata nyarè sè manis. Kèng biyasana mon sè manis nèka kèma' adâ' sè konèng. Ki, ki, Bu. Anu ro celleng manis, yâ. Adâ' konèng manis, tadâ'. Sè bânnya' celleng manis. Kènè' kè Yasin. Tapè ca'na Romlah, makè celleng nèka ra, cellengnga seppur. Adâ' remma, bânnya' sè nantè'. Iyâ la tè'-dântè' abi' jâ. Alhamdulillah. Ghi, dhâddhi jhâ' dhâri pesan dhâri dân kaulâ, pèmot, jhâ' sampè' kaloppaè mon hadir dâ' mantan, du'aaghi mantan. Polana orèng sè adu'aaghi mantan nèka, Pa', Bu, du'ana ghellâ' bânnè ghun coma dâpa' dâ' ka mantan sè kaduwâ, tapè langsung kabhâghusânna abâli dâ' ka orèng sè adu'aaghi. Amin, Allahumma amin. Amaèna jhâ' nonjhân. Yâ. Amin pur-seppuran, ro. Tut, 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 siapa hendak turun, ro. Jhâ' tegghâng rapa, Sin. Allah, ghedhep la berrâ' èko ghi buru saghedhep. Èko. Alo, la berrâ' ghedhep. Kèya tolè. Adâ' kipes ghi, Bu. Nèser mantanna lè ngerraè pellona. Ngèdhira. Ah, sip. Lè, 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 kemma jâ. Oh, ngala' kembhâng. Jâ, jâ, Yasin, Yasin ghu kembhâng. Coba, Sin. Coba, anu, Romlah, Romlah. Romlah, coba asalaman ka Yasin. Asalaman, asalaman. Bâgi tanang sè kanan. Asalaman, ciom. Lah, nè, anèka ghânjhârân nèka, Bu. Lè', lè', cong, bhing, jhelling, ajâ ghânjhârân. Polè, polè, tongaghi, tongaghi, tongaghi. Bâng, pon, tongaghi, tongaghi. Ayo, Rom, salaman. Lah, ajâ, ajâ, ajâ ghânjhârân, jâ. Adhu, nyenggulo' terro bâgi bân-paraban jeng-lanjeng, jâ. Ghânjhârân kabbhi, jâ, no. Arapa? Polana marè akad nikah. Mon sampèyan, sampèyan ghi' lo' akad nikah, jhâ' ghu'-tegghu'ân. Haram kabbhi, dhusa kabbhi. Ghi, sampè' sowara pon-telponan nèka dhusa. Mangkana mon car-pacara, nèro nè, nèro Mat Yasin bi' Romlah. Akad nikah, marè akad nikah, pas car-pacaran. Empon ghânjhârân kabbhi. Malar moghâ'â padâ kaparèngan ghânjhârân sè bânnya'. Amin. Allahumma amin. Arapa? Lo' teppa' ngarana ka anona nè. Napa èlongnga nè? Bâbâna èlongnga sè lo' teppa'. Ghellâng ajâ. Jhung ghellâng sarè iyâ, jâ. Èsabâ' èlong ghellângnga. Oh, bu, biyasana. Oh, bânnè ghellâng, antèngnga èlong. Rajâ dâ' iyâ. Mon rèng India jhâringan èlongnga thok-lanthok kellar. Aromla jhâringan rèng dinna' ngalar bit ka bâbâ dâ' iyâ. Ambu, Bu, jhâ' ghellâ' tok, Bu, lagi pas sabân sampèyan, Bu. Lagi molè dâ' bâ' korban, kerro ra, kèng dâ' iyâ lagi, Bu. Ghi, jhâ' kaloppaè, du'aaghi mantan sè kaduwâ, malè dhâddhi duwâ sè mandhi, bânnè ghun coma ka mantan, tapè ka abâli dâ' abâ' dhibi'. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat sadhâjâ sè sangat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sebelum ètotop kalabân du'a, kaulâ tettep akadhi biyasana. Adâ' polè acara. Pak protokol adâ' polè acara. Terakhir. Oh, terakhir. Wuh, nyaman Yasin. Wuh, lobâr, Cong. La kala marè ojhân mon satèya, èko. Ojhân polè marè kamar, èko. Bâso' jâ. Apana sè teggu' ka Yasin? Neggu' apa tanang jâ, rè? Jing lo' ghu'-neggu' pas nèka dâ' iyâ, dâ' iyâ. Hanè, pas ghâjâ' paraban jâ ka Yasin. Ajâ ghâjâ' rèng binè' jâ, Sin. La iyâ, dâ' iyâ. Angka' dâdâ jâ. Allah, pas ghâjâ' ko. Aongghu mantan lakèng. Oh, jâ' congkerraghi nèng ka Yasin. Ro-nerroè bhâi. Allah, alhamdulillah. Sebelum saporana, Pak, Bu, ghi kaulâ biyasa aghâjâ'. Bân polè bi' Ghustè Nabbhi nèka èpessen mon hadir ka mantan jâ pabhunga. Arapa? Polana teppa'na pakalakowan bhunga. Dhâddhi mon entar ka mantan jâ' pas nangès. Jâ' adâ' nèka, Bu. Mon entar ka tahlil, entar ka orèng kapatèyan, jâ' ngèr-sengngèran. Jâ' bâlik, entar ka mantan pas nangès. Entar ka tahlilan. Matè, yâ, wah. Jâ' bâta-bâlik, ghi. Mon ka mantan pabhunga, pacerèya wajâ nèka. Anapa? Èsonnattaghi bi' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi, mon entar ka tahlilan, pabiyasa wajâna. Entar ka orèng kapatèyan, biyasa. Jâ' apa? Matè, yâ. Nah, adâ' iyâ. Èngghi sabhâligghâ entar ka mantan jâ' nangès-nangès. Arapa? Romla lakè Yasin, èko. Arapa la karaman bi' engko', èko. Jangan begitu, dâ' iyâ la. Ih, dhâddhi mon, dhân kaulâ nyo'on sapora tako' bâdâ ghâjâ' sè bâs-talambâs, kaulâ lebur aghâjâ' polana orèng apa. Bân polè orèng lebur aghâjâ' nèka awet muda. Ih, nèka jhelling, kan awet muda. Èngghi, mon orèng lebur aghellâ', lebur aghâjâ' nèka keriput-keriput di wajah itu akan mengencang kembali. Sehingga wajah itu berbinar kelihatan muda. Dâ' nèka, Bu. Dhâddhi, Pa', Bapa', Bu, Embu', ghellâ' nyo'on sapora, sè la carèko', pabânnya' aghellâ'. Ghi. Nongkowan nèka. La pabânnya' aghellâ'. Marèna molè la aghellâ' jhâlân. Dâpa' ka roma, ma' la aghellâ' dâ' iyâ. Kalako samènggu, Bu, kalako. Pa'-bapa' enten nongguwân samènggu aghellâ' la. Ghi' mon ollè samènggu pagghun kèro' èngghi empol la narèma. Hadirin wal hadirat sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dan kaulâ sabellun menutup kalabân du'a, tetep akadhi biyasana, dan kaulâ maos Syarafal Anam, otabâ ènca'na rèng bino sarakalan. Lagi. Ghubâ dâ' rèng bino, entara ka matè, Syarafal Anam. Wah, asyraqal badru alaina. Wah, lo kèra. Orèng bino ka matè, sarakalan. Abhâreng sa, Drasman. È dimma? Masjid. Katon nyaman Muhammad Yasin, adâ' Madsin, nèko. Rejhekkè rap-marap mellè sama. Enten lo' ana apa, Pak? Dâremma ra lo' sala ghi. Enten lo' sala, Pak. Kèng lo' bhendher. Tapè lo' ana apa, empon rejhekkè rap-marap. Mangkèn orèng polana sè mukim è Mekkah, bâdâ neng Arab, 2 taon, 3 taon, kèng dhâddhi TKI, ro. Molè pala lo' ghellem kèng halu akhuya, Dâmma'a. Empon la, napa' la Madhurâ, ocol Madhurâna, ghi. Sè penting, jhâ' ta-kota ghâllu, jhâ' sadhisa ghâllu. Adâ' remma, orèng dhisa biyasana mon tabâlâccar, labu tapakpak, ello, èkowa. Pas kandel ellema, ello, èkowa. Ghi. Ella san habsiyân, san shalawatan, subhanallah. Kapan terros, walhamdulillah. Jhâ' sadhisa ghâllu. Èngghi jhâ' ta-kota ghâllu. Mon rèng kota sè sara'an polè, dâremma, ya Allah. Ellema èlang, aobâ wau. Pangèran sè dimma, ya Allah, ca'na. Ya Allah, èko. Bâdâ sè sara'an polè nèro artis. Bâgiyânna bân-parabân rè biyasa, "Ya Allah," èko. Jhâ' entar jhâ' jhilana cangko'. Cèrengan la jârèya, alif, lam, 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 ha. Ya Allah. Enten asli lo' nga' nèka, Pak, lo' asli. Sè sara'an, mental la tello kalè. Jhilâ kulâ, jhilâ Madhurâ lo' bisa. Pokok jhilâ dâ' nèka. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kulâ jhilâ cek bentar ka ngara. can ghulâ. Nyamana Pangèran lo' tao rè can ghulâ. Rèng tako' ta', "Ya Allah, ra karo cè' ghântengnga, ko'." "Ya Allah, ya Allah, ghighina jârèya," can ghulâ. Jhângan la jelas Latin, alif, lam, lam, A, L, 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 A, A, L, L, A, H. Allah. Pas obâ, Allah. Èngghi mon rèng Dungseng jhâ' sala'aghi, ya engngo kandhâ' nèka mon rèng Dungseng ta' kèng la dâri sononya, lo' nèng sala'aghi kissa. Jhâ' ghâbâyân maènan, Cong. Sèng mèng maènan, bâ èko lagi. Pas lanjhâng, kèng la kala Dungseng. Jhâ' sala'aghi. Oke, makèng bâdâ orèng, carètana rèng Dungseng katemmo rèng Dungseng. Bângal kakè. Cangtengnga, "Ma', ngoco, Ma'." Nyanggu co-ngoco, padahal padâ Dungseng. "Enggak, enggak, enggak, Ma'." Dhi, terakhir, palèng akhèr. Wah, lo tik lobâr rè kana. Pon, kaulâ sanèka bhâi, malar moghâ'â kèng aghâjâ', kèng aghâjâ', kèng malar moghâ'â dhâddhi ghâjâ' sè amanfaat barokah fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Sebelum ètotop kalabân du'a, tor Sarafal Anam, oi, serakalan. Ah, la para' dhâddhi rèng Arab. Kaulâ kan samo Arab. Cè' lanto kèlong. Kèng rajâ ndhing Yasin. Arèya apa èlong arèya? Èlong kalampok, yâ. Mon rèya Arab, yâ. Made in Bangkalan, kana'. Bi' brewong, Bu. Arèya brewok, Bu, bânnè talèna helm. Apa jhelling? Palèng jhellingan. Bâji engko' ka bâ'eng. Soker satèya. Ah, ro-nerro la ghellâ'. Yâ, ceremmet. Yâ, ghulâ terro polè, ngarapa? Padâ terro polè, kana' kèng tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ghulâ sebelum tutup du'a, serakalan, ghulâ maca sèttong qasidah polè, malar moghâ'â dhâddhiyâ sabâbbhâ dâ' ka dhân ghulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa kerrok ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa senneng maos shalawat. Amin, Allahumma.